Marten hat yn it hûs fan syn maat Kobus de Cavia in toverstaafke fûn, dêr't samar fan alles oan fêstsitten bliuwt. Hy wol noch moaier toverje as Kobus. Wachtsje, hy sil dy bal oan it staafke fêsttoverje. Hy triuwt it staafke tsjin 'e bal oan. Neat! Hielendal neat! De bal bliuwt lizzen. De bal wol net fêst oan it staafke. Stomme bal! Stomme bal! Doe no! Doe no, jo stomme bal! Do moatst oan it staafke fêstsitten bliuwe! Nee, it wol net mear, Marten. Nee! Kobus laket in bytsje om Marten. Dêr kin Marten net oer. Stop it! Hy begrypt der neat fan. Hoe kin dat no? De spikers, de skroeven en de paperclips wolle wol fêstsitten bliuwe. Ja! Mar de bal net. Kobus dy sil it ek nochris besykje. Ik toverje, ik toverje it toutsje oan it staafke. It toutsje wol ek al net. Kobus sliep Ja. No moat Marten in bytsje laitsje en Kobus wurdt lilk. Wêrom wol dat toutsje net hingjen bliuwe? Miskien wol it stikje izer wol net mear toverje, Marten. Oh, no, jou my dat ding no ris in kear. We begjinne gewoan opnij. Sjoch, sjoch, sjoch. De spikers dy wolle wol. Ja, en de skroeven? Ja, en sjoch, dêr gean de paperclips. Ja. Marten en Kobus tinke hielendal net mear oan 'e rommel yn 'e keamer. Sa drok ha se it mei dat toverding. Fan alles litte se fêstsitte oan it staafke. Mar de bal en it toutsje wolle net. Ynienen krijt Marten in hiel ûndogens plan. Hy sjocht nei Kobus en nei Kobus syn túnbroek. Boppe oan 'e broek sitte gaspen. Oars sakket de broek fansels fan Kobus syn gat. En dy gaspen, dy binne hast fan itselde spul as de spikers. Soene dy ek? Kobus, Kobus, kom hjir ris. Hé, jou my dat toverding in kear. Dan sil ik hiel wat moais by dy toverje. Hé, Kobus, Kobus, doch de eagen mar ticht. Eagen ticht? Ja. Huh? No, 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 dat moat dan mar. Net sjen, hè, net sjen. Nee, nee. Net sjen. Kobus docht de eagen ticht en Marten hâldt it staafke hiel ticht by in gasp fan 'e broek en ploep, seit de gasp. En de broek giet wat nei foaren. Wat stiet dat gek. Hé, hé, myn broek. Wat dochsto mei myn broek? Ik toverje dyn broek in bytsje grutter. De oare gasp sit ek samar fêst. Kobus laket derom. En dan seit er. No wit ik it alwer, Marten. Wat witsto alwer, Kobus? Hoe't dat toverding hjit. Oh. Ja, it is in magneet. In magneet? In magneet. Lokkich dat Kobus it wer wit. Miskien mei jim thús of op skoalle ek wolris efkes mei in magneet los en fêst boartsje. Moarn is Marten de Mûs der wer mei in nij aventoer. Lekker koese, oant moarn!